Nous célébrons aujourd'hui la fête de l'Annonciation avec mémoire du mercredi de la quatrième semaine de Carême. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum glorificationem tutam meam. Iudicem eius adicione causam meam, tegentem non sancta ab homine iniquo et doloso errore meo. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me necuisti, et quare tristis incedo, num affligit me inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me diduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei. Ad Deum glorificationem tutam meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea, et quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam haec confitebor illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum glorificationem tutam meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus et dimissis peccatis nostris perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos, et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Vultum tuum deprecabuntur omnes divites plebis, adducentur regi virgines posteam proxime eius, adducentur tibi in laetitia et exultatione. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ego opera mea regi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Vultum tuum deprecabuntur omnes divites plebis, adducentur regi virgines posteam proxime eius, adducentur tibi in laetitia et exultatione. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui de beatae Mariae Virginis utero verbum tuum angelo nuntiante carnem suscipere voluisti, praesta supplicibus tuis, ut qui vere eam genitricem Dei credimus, eius apud te intercessionibus adiuvemur, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui et iustis praemia meritorum et peccatoribus per iunium veniam praebes, miserere supplicibus tuis, ut reatus nostri confessio indulgentiam valeat percipere delictorum, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Isaiae prophetae. En ces jours-là, le Seigneur, s'adressant à Achaz, lui dit : Demande un signe au Seigneur ton Dieu dans la profondeur des enfers ou dans la hauteur des cieux. Achaz dit : Je n'en demanderai pas, et je ne mettrai pas le Seigneur à l'épreuve. Isaïe dit alors : Écoutez donc, maison de David, ne vous suffit-il pas de fatiguer les hommes pour que vous fatiguiez aussi mon Dieu ? C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici que la Vierge concevra, et elle enfantera un fils, et on lui donnera pour nom Emmanuel. Il se nourrira de crème et de miel, jusqu'à ce qu'il sache rejeter le mal et choisir le bien. Deo gratias. Diffusa est gratia in labiis tuis, propterea benedixi te Deus in aeternum. Propter veritatem et mansuetudinem et iustitiam et deducet te mirabiliter dextera tua. Audi, filia, et vide et inclina aurem tuam, quia concupivit rex speciem tuam, vultum tuum deprecabuntur omnes divites plebis. Filii regum in honore tuo adducentur regi virgines posteam proxime idus afferentur tibi, adducentur in laetitia et exultatione, adducentur in templum regis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. En ce temps-là, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth à une vierge fiancée à un homme appelé Joseph de la maison de David, et le nom de la vierge était Marie. L'ange entra chez elle et dit : Salut, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi, tu es bénie entre les femmes. À cette parole, elle fut troublée et elle se demandait ce que signifiait cette salutation. Alors l'ange lui dit : Ne crains pas, Marie, car tu as trouvé grâce auprès de Dieu. Voici que tu concevras dans ton sein et que tu enfanteras un fils, et tu l'appelleras du nom de Jésus. Il sera grand et on l'appellera fils du Très-Haut. Le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David son père, il régnera sur la maison de Jacob à jamais, et son règne n'aura point de fin. Marie dit à l'ange : Comment cela arrivera-t-il, puisque je ne connais point d'homme ? L'ange lui répondit : L'Esprit Saint viendra sur toi et la puissance du Très-Haut te prendra sous son ombre. C'est pourquoi l'être saint qui naîtra de toi sera appelé fils de Dieu. Voici qu'Élisabeth, ta parente, a conçu elle aussi un fils en sa vieillesse, et c'est le sixième mois pour elle qu'on disait stérile, car il n'est rien d'impossible à Dieu. Marie dit alors : Voici la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta parole. Laus tibi, Christe. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Eh bien, chers frères, aujourd'hui, donc, nous célébrons l'Annonciation, cette belle fête de l'Annonciation, cette fête qui est en fait celle de l'Incarnation, puisque le 25 mars, lorsque l'ange Gabriel annonce à la Vierge Marie qu'elle va être la mère du Sauveur, à ce moment-là, déjà, eh bien, notre Seigneur Jésus-Christ commence à être engendré dans le sein de la Vierge Marie, commence déjà à vivre dans le sein de la Vierge Marie. L'Esprit Saint descendra sur toi, te couvrira de son ombre. À ce moment-là, justement, eh bien, l'Esprit Saint fait l'œuvre de Dieu. Dieu s'incarne en la Vierge Marie. 25 mars, 25 décembre, 9 mois, puisque justement la gestation de notre Seigneur Jésus-Christ dans Dans le ventre de la Sainte Vierge Marie, ce temps de gestation a été parfait. 9 mois, le temps parfait pour qu'un homme puisse venir au monde. Voilà l'Annonciation. La Sainte Vierge Marie, qui reçoit cette annonce, qui ne comprend pas, qui ne comprend pas non pas ce que lui dit l'ange, qui ne comprend pas comment cela va-t-il se faire. Comment cela se fera-t-il puisque je ne connais point d'homme ? Non pas qu'elle demande des explications avant de dire oui, comme si elle lisait un contrat et que, eh bien, elle n'avait pas compris certaines clauses du contrat, ou qu'elle avait du mal à lire les petites lettres au bas du contrat. Non, elle ne demande pas des explications à proprement parler, c'est qu'elle est étonnée, elle se demande comment cela se fera-t-il. Cette demande n'est pas une condition pour son oui, elle veut comprendre comment Dieu va agir. Elle veut savoir comment Dieu va agir. Et donc, l'ange lui dit, bah, le Saint-Esprit te couvrira de son ombre. C'est par l'action du Saint-Esprit. L'ange va expliciter, justement, expliciter l'action de Dieu dans la Vierge Marie. Alors la Vierge Marie répond par un oui, un oui franc, massif, un oui réel, pour être l'instrument, justement, l'instrument de la providence divine, l'instrument de Dieu, afin de pouvoir faire en sorte que la seconde personne de la Sainte Trinité puisse s'incarner, puisse venir dans le monde, puisse racheter les hommes. La Vierge Marie, Notre-Dame, celle qui a cru, celle qui fait confiance à Dieu, celle qui dit fiat, qu'il me soit fait selon votre parole, qui a confiance dans l'action de Dieu. Alors, mes bien chers frères, en cette fête de l'Annonciation particulière, puisque nous sommes encore confinés et que nous savons que nous risquons d'être confinés encore un certain temps, eh bien, nous devons nous confier dans la Sainte Vierge Marie, lui demander la grâce de pouvoir voir dans les événements la permission au moins de la providence divine, parfois aussi l'action directe de la providence divine, que nous puissions voir justement la possibilité pour nous de la sanctification, d'arriver à une plus grande sanctification, et puis demandons à la Sainte Vierge Marie ce courage, ce courage de dire oui chaque jour à notre Seigneur Jésus-Christ, ce courage tous les matins en se levant de pouvoir dire : Seigneur, je suis à vous, Seigneur, je suis votre enfant, je suis chrétien, je veux vivre toute cette journée dans la grâce de Dieu, ce courage de pouvoir accepter les souffrances aussi, accepter les difficultés, non pas comme une fatalité, mais comme un plus grand don pour l'amour de Dieu. Demandons à la très sainte Vierge Marie de nous aider, d'être là avec nous, de nous porter en ses mains pour que notre oui, notre vie soit un oui, une acceptation totale de la volonté de Dieu, ainsi soit-il. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis cum Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor in unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui. Orate, fratres. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus meis, ad laudem et gloriam nominis sui, et laetatem crucis nostram, eiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Sursum corda, habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, equum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, et te inassumpti in annunciatione beatae Mariae semper Virginis collaudare, benedicere et praedicare, quae et Unigenitum tuum Sancti Spiritus obumbratione concepit, et virginitatis gloria permanente lumen aeternum mundo effundit, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates caeli caelorumque virtutes ac beati seraphim soci exultatione concerunt, cum quibus et nostra socios ut admitti iubeas, deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Praedii sunt caeli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobis peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audimus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus ut intres ad domum meam. Domine, non sum dignus ut intres ad domum meam. Domine, non sum dignus ut intres ad domum meam. Ecce virgo concipiet et pariet filium et vocabitur nomen eius Emmanuel. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Gratiam tuam, quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelum nuntiante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Sacramenta quae sumpsimus, Domine Deus noster, et spiritualibus nos repleant alimentis et corporalibus tueantur auxiliis, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit id testimonium, ut testimonium periberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium periberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui nec sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Regina caelorum, ave Domina angelorum, salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta. Gaude Virgo gloriosa, super omnes pretiosa, valeo, valde decora.